Bekkunore ju ju aro patturu turu. Te Chakma bab-bei ma-bon lok, tumi hobor po, ami do bhantere bana Bono Bhante nange sini. Halik tar je ning nang elode olode Ritindra Chakma. Tar jonom olode 8 January 1920. Tar mane ekkan Morogona adamot, mane se Danapada Morogona adamot Rangamatti mane Sittingo Hill Tracts-o under-e siyot mane tar jormo. Te Bono Bhanter te hono, Bono Bhante te hono raj poribarottuno noi, majon mane poribarottuno noi, te olode ekko middle poribarottun, mane ekkana gurib dukke poribarottun. Te ta baba nangan olode Haru Mohan Chakma, te ta mama nangan olode Biripudi. Iyot tumi sei paror, ta mama, ta babar mane pudubo nei, ta mama pudubo peyong, Birpudi Chakma, tar po. Te tara olakke mane pach bebun. Amar Bono Bhante te olode bego dangor pobo ta mane gorottun. Te tar mane serbe mane ek bon, mane tara pach bebun. Te Bono Bhante jekke mane sigon okto delo, sigon okto te do mane lega puri do. Lega halik mane iskulot sidok mane mon no elo, te mane primary school mane class 4 song pocche guri pa jai. Primary iskulot class 4 song te pocche, te sekkene tar je interest elode bhabona gorana, dhormo boi purana ba dhormo hoda sunana. Ei je idikken lega porat sedok mane tar interest no elo. Te sene sene te mane lega pora sigon oktot bad di. Sigon oktot bad dinei te jekke mane iye 25 bojor sidikken elo. Se somoyot te mane dayok ijebe Biraj Mohan Diwan ikko je Chakma elo, sibe headman Rangamatti idu elode, tar iye jaga malik elo, tenga puji hissu mane uno nei. Sibe dogannot te ham gocche, ham gurinei uri siyot te dikkede, se tar je dogano malikko Biraj Mohan oi, do tenga puji mane madi bari hissu pora nei. Halik pora nei ole hi, se mane huji guri no thai, je monot duk dukke guri thai. Se somoyot mane 29 bojor boyojot te buji pacche de, dhon sompotti loi manuj mane sugi no than. Te tar poredi je tar iye 5 bojorottun dhuri tar do mane bhabona gorana tar mane interest elo, mane gyan lona. Te tar turning point hokke ecche de 1949-ot tar jekke boyej elo 29 bojor. Sekkene tara hure ikko mane mile so 11 bojocche, 11 bojocche mile so te mara pocche, mara purinei bekkune mane hanodon dikki. Siyot bele hotte Ritindra Chakma mane ikko bortoman Bono Bhante Chakma, Bono Bhante, te sekkene hotte ha, ei milebo jinguri muri jeye, ekdin muiyo singuri muri jim, mane ei porananor jibonanor homana hissu thidubi nei hotte, hokkene hi oi patta nei. Te ekdin no ekdin mane mora puribo, hokke more thik nei. Sonette te mane decide gocche de mui ghor eri dim, ghor sari dim, mui mane dhormo jibonot jemboi guri te mane decide gocche. Te sekken gurinei ikko doctor Gajendra Lal Barua, jibe nahi mane Dipankar Srigyan Mahathero Bhante bole te ghonistho elo. Sibe idu jeye, sibe loi mane millegoi, tar mane mono hoda hoye mui mane iye sromon obar sang, dhormo iyot jedang sang. Te se iye Gyanendra je Barua, he na? Gyanendra je Lal Barua elo, te hudu Bhante idu nejeye. Bhante idu je tare neje neje mane tare sekke sromon banei dondoi. Jekke mane se somoyot Bono Bhante elode iye bojor, 29 bojor. Bhogoban Buddhoi mane Buddho no ode, Siddhartho ijebe te 29 bojoro mane boyejot te mane ghor sari di. Iyan ekkan tumi je hobar mane ekkana mane matching mile sen tumi hoi pariba. Te jiyot mane sromon oye siyan olode Nandakanan Buddho Vihar, tumi iyot sei paror Nandakanan Buddho Vihar se bortoman iyegan. Te ei siyot te mane sromon ona poredi te mane 11 bojor mane jarot den gocche, te ibe bod gaccho, ikko do bor dangor oye. Ibe sigon oktot je bod gaccho elo se pudu, mane se 1949-ot te jekke mane siyot bhabona gocche se bod gaccho olode ibe. Jar pudu lage more message guri pariba, sibe lagile. Te 11 bojor mane te mane iye Danapada se jarot te hi gocche, bhabona gocche. Te aro se loge loge tar mane je inspiration ba jare follow gotto, role model jare mani do ikko Bhante, te hotte se Bhogoban Buddhor mane chief disciple mane dangor sijjo bo. Dangor sijjo Bhogoban Buddhor 20 elak, 98 elak, sittun main main Sariputto Modgolayan. Mui buji parong Bono Bhante te jarot mane den gocche karone sibe nichchoi Modgolayan Bhante obo. Karon Modgolayan Bhante te mane iyet riddhiban, maha mane bhabonakari, mahan sadhok. Jare jare bhabona otto, halik Sariputto te mahan gyani. Ekkare dhormo hodagan dole dalen buji di patto, buji do. Te oi pare Bono Bhanter jar inspiration hona elode iye Bhante Modgolayan, Bhogoban Buddho somoyot. Te tar poredi te jekke nahi iyet poti iyet 1949 te sromona 11 bojor song mane dhyan gocche jaro bidire. Te tar poredi te jare jare mane hudu thai, hudu thai, hi gore, manje mane hobor no pan. Bhante mane iye pindu soron guri guri mane thai ai, hon jagat jai, hon jagat thai, sen mane thidobi guri jaga no elo. Te 1957-ot ikko agede Tejomuni Chakma guri elo. Te bego pulle mane Bono Bhantere jaga dan gocche. Jaga dan gorana poredi se loge loge gurib, hintu guribune hi obo, te jagagan dan gocche, se loge loge bor hiyong do banei dibar hemota no elo, sigonore ekkan mane ghor sok tuli di, je jagaganot Bono Bhante mane thei paribo, gunji paribo, hei paribo, thidobi guri thebo, mane jorottun, boirottun, iyettun, mane hono iyettun puk jugottun bajibo, singuri ekkan sigon ghor sok tuli di. Halik hi obo se Silagadot area-t je Pakistan sorkare jekke nahi Kaptai Dam-mo bannye se somoyot rajbariano loge loge Bono Bhante jiyot mane tare iye banei de oye ghor sok, siyan mane panit dubi jeyegoi. Te siyan panit dubi jana poredi ei 1960-t Nisimoni Chakma aro tar adamme Diginala hullegun. Diginala one, Diginalat mane Bono Bhantere iye gocchon, phang gocchon, sidu mane tatte hiyong banei don, sidu roye. Te se poredi 1961-ot te mane upasampada loye, iye Gunalongor Mahathero Bhante, sekke mane Bono Bhante olode iye 41 bojor boyejot te mane iye oyegoi. Sromonottun mane upasampada oye, mane bhante oye. Te je somoyot bhante or, siyot do hoyekko ei dangor dangor bhante elak. Iben Jinabamsa Mahathero, Ananda Mitra Mahathero, Rajguru Agamavamsa Mahathero. Ibe mane Changma iye Royal Palace-ot te mane Rajguru elo. Ei dangor dangor je bhante, ei bhante dai mujungot, ei bhante mane guidance-e Bono Bhante mane upasampada loye. Te upasampada lode siyot balok jon aro onyo onyo bhante elak. Jekke nahi te upasampada loye, sekkene tare mane Sadananda nange mane upasampada di oye. Te tar dayogo nangan do Ratindra Chakma elo. Te iye sromono obosta do mane Ratindra Sromone nange dakkon. Te jeredi sromono hona poredi jare jare bone bone thenei thei bhante une je dhyan bhabona sadhana gocche, jaro bidire theye, senotte tanar mane Bono Bhante nang bocche. Te Bono Bhanter, te jekke mane bhante ona poredi, te aro dhormoan mane sikke, log log mane upasampada lona poredi te mane manjore sikke dena start no gore. 1971-ottun dhurinei te manjore mane desona probodhon mane gora docche, mane jaga jaga mane public gathering gora docche. Te siyot mane te focus gorede noble truths, je iye Arya Sotto age seran, mane songsarot duk age, dugor karon age, dukkanor mane pot age, aro se pottan mane se dukkan honde batte hi pot age siyani iye guribatte, aro astangik marg siyani mane manjore bojede. Te jinguri pare dhormogan te jinguri buji, singuri dhormogan bojedi prosar prosar gocche. Te tar poredi 1977-ot ei royal je Chakma raja royal family tara mane Rajbono Biharotte iye jaga madi dan gocchon, sidu mane invite gocchon. Te ekko bortoman do Rajbono Bihar tumi bekkune hobor po bul, se jagat mane Bono Bhanter iye solongan ejo siyot age. Te bhanter ja tar mane contribution hi? Contribution ikkunu dejot je iyet nuo nuo jekke nahi Bharat Pakistan farok oye sekke nahi Bangladeshan ekkana Musulmanor iye elo. Mane sekke Musulmano dabab elo, hintu se jagat Bono Bhanter mane sekkene tar iye thana, active thana karone siyot Changmagun mane Buddhist oi royon, mane indi undi mane no jan. Mane jinguri parok at least mane porsa guri rageye. Dhormogan bekkuno do bujidi parok no parok, hintu je dhormo tejchan probabpan mane te iyet rageye. Te sekken guri guri 1980-t iye Bono Bhanter jekke nahi upasampada lonei 20 bojor puron oye sekke mane te Mahathero se upadiyan tare mane di oye. Te iye bhante te mane sromon aro bhikkhu te boyes mane 63 bojor song, mane 60 bojor aro 3, 63 bojor song, mane bhante aro sromon guri mane te brahmacharya palon gocche, siyan tumi hoi pariba. Te mane bohut iyet jikken pare, jinguri pare, bohut dol dol ham gocche. Te ikko Rajbono Biharan do mane dol guri, te iyet Bangladeshot ikko Bono Bhante te olode ikko iyet role model, ikko sorak, potpotte sorak, mane Buddho dhormoanotte tara sa jai. Mane bijogot poredi Bangladeshor Buddhist-unore ninei judi hono ekkan research gorle malen Bono Bhante nangan hamakkai ebo, karon te mane bohut yogdan de. Te ibe se bod gaccho buji parongor, te mane sigun oktot jiyot mane den gocche se bod gaccho sibe. Te ikkunu tar final tumi je iyot hoi pariba te mane je 24 bojor, 24 bojor sidikken, 24 bojor song mane as layman guri mane dayok guri roye. Mane 20-ttun duri mane 49 song dayok guri roye. Te se loge loge 12 bojor, 12 bojor mane sromon guri roye, 20 bojor bhikkhu oye aro 30 bojor te Mahathero guri roye. Te siyan tumi iyot mane hoi pariba, te se loge loge je bhanter tar je nirban jokke oye, January, 30 January mane nirban lab gocche honde ai. Mane se 30 January te mane songsaran sari jeyegoi. Te ikkunu tar je solongan age, e solongan je age Bangladeshot mane dole dalen toyon ejo no jalan. Te hitte no jalan siyan do mui hobor no pem. Bhogoban Buddho hiye solongan do mane jaleyon, te ekken guri do Thailandot, Burma do thon. Te Changmauniyo bego pulle mane prothombar tare toyon, ejo hiyongot mane ta hiyan age, mane iye guri, iye dole dalen baji toyon. Te aro bego lastendi hoyekkan mui je hoda hom, ami je iye Bonobhanter je jormo din do mane prottek bojor ami mani. Mane prottek bojor mane siyot mane hajar hajar korol korol tenga mane horoj guri. Ta mui iyet babonge ai, amar te dhormo guru tare mane nineni tare iyet horoj gorana thik age iye guri. Bor guri mane jiddur pare guri manan, pali don tar jormo din mane dhormo udistan iye goron. Ta mui mone goronge ai mane tumi hi babo hobor no pem, harap pele map goccho, te tomar henjan lage comment goccho. Bonobhante jormo dinot mane korol tenga horoj no gurinei, se korol tenga unot, tenga undoi ami ekkan gom bor school Bonobhante nange mane banei dong, ba iye Bonobhante nange ambulance hini dong, Bonobhante nange mane podgat banei dong, Bonobhante nange mane phul banei dong, aro se loge Bonobhante nange college banei dong. Sekken guri mane bohut iye olun, lab olun. Te aro se loge loge Bonobhante nange mane scholarship diye odo hare gurib dukke pounore, jara mane talented, tenga puji dukke karone lega puri no aron. E se tengagun Bonobhanter jormo dinot je korol tenga ami horoj guri, sittun mane oddek bajinei scholarship mane iye gottak, mane didak Bhante nange. Se scholarship un jara gurib dukke hintu talented, tenga darai mane puri no padon, sigunore didak, sikkun guri mane ama jattor dhormogan aro ittumej prochar prochar obo, Bonobhante mane te omor oi jebogoi, mane tar obodan thei jebo, siyan mui mane mone gorong. Te aro se loge loge je Bonobhante iyot te je probojja je loye, honi Bonobhante te do te hissu mane bed no gore, prai je dega jai te Parbotto bhikkhu loi te mille, te iyet sromon ode mane Parbotto bhikkhuttun, te iye Bhante upasampada lode mane Parbotto bhikkhuttun, te iyet amar iyan dayokkunor sigana dorkar, ami bono aro Parbotto iyunor mane pattokko no gottong, ekkan dhormo, ekko guri mane amar dhormo guru hubo Buddho. Honi? Sonotten mane ami bak no ottong, bak no gurinei sok hatte sok mille no hone bekkunore mane song tolpij guri suli dong. Te iye Bhante te mili pare manjuloi, te iye bono bhikkhu aro Parbotto jara gom gom bhikkhu agon, tara bekkun mili juli mane ham gottak, dhorman prochar prochar gottak, ekkan mane pangot jedak iye nimontron accept gottak, siyan mui mane iye monodi sang, ami mane bekkani bak oleyo ami dhormoandoi bak no odong, te je jidu thai, je jidu thai, dhormogan mane bekkune dole dalen paledak, te aro se loge loge mui je hodagan hongor, ei Bonobhanter ikkunu je main main ajol je siccho agon, tara judi mo video bo sande oi, tara judi lunge udi oi, mo hodagan je lungedi pare gudi oi, tumi hamakkai lunge dogoi, iye Bonobhante ta jormo dinot ami je korol tenga horoj guri, se tenga unottun mane oddek tenga bajinei ta nange mane gurib dukkette scholarship ole diyo, dile mane dol oi. Ar se loge loge ekkan judi school hulile, se school-anot, se Bonobhante nange school-an hula jok, lage judi se school-anot sromon guri mane lega pottok, bana sromon, mane segeyeguno mane bhante odok, mane lega pacche mane bhante, master-uno bhante, segeyuno bhante, te aro siyot sromon mane student-uno sromon guri lega sigidak. Te siyot amar dhormo-ano barilun, 20 bojor song sromon guri sigidak lega. Te lage judi boyej ole tara mane gorot jebar lole gorot jei pattakko. Te siyot guri amar dhormoan aro somajcho bohut mane mujungedi akkoi jebo. Mui siyan mone goronge mane dhormo uddistanot ami je korol korol tenga horsa guri, se horsan ekkan hom gurinei jatto dhormoan aro hinguri baribo, siyot mane horsa gorana. Mane omor hinguri banebong, karon ecche jonom din pale dibong, helle bek siyani sej oi jebogoi. Ecche dole dale decoration guribong, helle siyani mane suge jebogoi. Hintu bhante nange ekkan dol pot banei dile, pakka pot banei dile, bhante nange ekkan ashram hulile, bhante nange mane ekkan hostel hulile, bhante nange ekkan school hulile, bhante aro ittumej omor obo. Sonotten ikkunu Bonobhanter je main main jara je sijjo agon, tara e hamani hamakkai mane adot loi paribak, tara oi pare monot sittot mane ejebun. Tara golle dayok dayika, upasok upasika bekkune mane hiyettun monottun sidottun bolabol dibak, mui siyan aja gorong. Te mui je hodo siyonge hodagan, mane korol korol tenga ami je horoj guri siyottun mane hoyekko tenga bajene baje je Tripura, Mizoram, Arunachal, Assam, ar je je jagat Changma agon, balokkani mane remote area, je jagat mane podgat nei, se jagat Bonobhante nange ami podgat banei di pari, aro je jagat mane hiyong nei, se jagat ami mane ekkan sigon sagon hiyong tuli di pari. Sekken ole mane amar jatto dhormogan aro baribo, aro ta nange nange scholarship ami manjore mane issue guri di pari. Je tenga undoi gurib dukke po sabagun jara talented agon, lega pora singuri mane uje jebak mui singuri mone gorong. Te tumi hi bujo siyan hamakkai comment goccho. Ittun hone, iddur hone mo hodan mui enuju thum gorongor, bekkunore patturu turu aro juju.